Helo a chroeso i'r sesiwn adolygu hwn ar gyfer Mathemateg Bellach ac yn benodol uned 4 o'r Mathemateg Bir Bellach B. Yn y sesiwn yma, ni'n mynd i fod yn edrych arno hafaliadau trigonometreg. Felly, mynd yn ddyfnach mewn i hafaliadau trigonometreg a fel yw datrys nhw. Ac i ddechrau, ni'n mynd i edrych ar datrysiadau cyffredinol. Felly, tybiwch fan hyn bod ni am ddarganfod ongl theta, lle mae cos theta yn hafal i 0.819. Felly, gan ddefnyddio cyfrifiannau, be byddwn ni'n gallu wneud yw darganfod cos minus 1 o 0.819, a bydde hwnna'n rhoi'r ongl 35 gradd i fi. A pan ni'n wneud na, os cofiwch chi, beth i ni'n neud pan ni'n neud na, cos theta yn hafal i 0.819, i ni yn tynnu'r llinell 0.819, felly fyna, gwerth hwnna bydde 0.819, a beth i ni'n cael yw, ni'n cael un datrysiad, sef hwnna fyna yw'r datrysiad 35 gradd. Ond cofiwch, mae yna hefyd datrysiad arall gan fan hyn, mae yna datrysiad fan hyn, ac mae yna datrysiad fyna. Felly mae yna mwy nag un datrysiad, ond mae'r cyfrifiannau yn rhoi'r un ateb i chi, ac yr ateb sydd agosach o 0 yw'r un mae hwnna yn rhoi. Fel arfer hefyd, gyda uned 1 mathemateg chi, byddech chi felly yn cael ymrediad wedi rhoi i chi. Felly, os byddech chi yn gorfod darganfod rongl rhwng 0 a 360, byddech chi wedyn angen cyfrifo y rongl hyn fan hyn. Os ych chi'n cael minus 360 a 360, bydde angen i chi wedyn darganfod y rhonglau hyn. Ond gyda y mathemateg bellach yma, i chi yn falle mynd i cael cwestiwn yn gofyn i chi i roi datrysiadau cyffredinol. Gyda cos, gan fod cyfnod y graff yn 360, felly be mae hwnna'n meddwl yw, ni'n dechrau fan hyn, ac mae'r graff hyn yn ailadrodd i hunan bob 360. Felly, na'r unig beth yw y graff cos yw hwnna wedi ailadrodd wedyn am byth. Yr un peth ffordd hyn. Felly, gan fod cyfnod y graff yn 360, i ddarganfod y datrysiadau eraill, yr unig beth sydd angen i ni wneud yw adio neu tynnu unrhyw lluostrif o 360. Felly, y gwerth hwn fan hyn yw 35 gradd. Hwn fan hyn yw 360 tynnu 35, felly 325 yw hwnna. A gallwn ni gael unrhyw ddatrysiad arall trwy adio neu tynnu 360. Felly, pe bydden ni gyda hwn fan hyn, os bydden ni'n penderfynu tynnu 360 bant o 35, yr ateb bydden ni'n cael bydde minus 325, sef y datrysiad hyn yn fan hyn. A pe bydden ni yn fan hyn ac yn tynnu 360 bant o 325, yr ateb bydden ni'n cael bydde minus 35 yn fan hyn. Felly, bydden ni'n gallu cael unrhyw datrysiad, yr un peth eto, pe bydde hwn yn mynd fyna, pe bydden ni yn moyn y datrysiad bydd fan hyn, yr unig beth bydde angen i fi wneud yw adio 360 ato 35 ac bydde fe'n rhoi'r ateb yn fan hyn. Felly mae cyfnod y graff cos hefyd yn gymesur, felly i ni'n gallu adio neu tynnu y 360 ato fe fyna. Felly gobeithio bod hwnna'n helpu chi gweld datrysiadau cyffredinol. Felly mae'r datrysiadau cyffredinol ar gyfer y hafaliadau trigonometreg, lle mae n yn gyfanrif yn cael ei rhoi gan y canlynol. Felly cos fan hyn, yn golygu, so os bod chi moyn datrysiad o theta, mae alpha yn golygu ongl chi. Na'r unig beth sydd angen chi wneud gyda cos yw adio neu tynnu lluostrif o 360. Na beth yw n fyna, yw jyst cyfanrif. Felly adio neu tynnu 360 gan fod y graff yn gymesur. Mae sin wedyn, i chi'n adio 360 unrhyw lluostrif o 360 iddo fe. Neu beth ych chi hefyd yn gallu cael weithiau yw hwn fan hyn. Beth mae hwn yn neud yw darganfod yr ail ongl
a wedyn unwaith to chi'n adio neu tynnu 360 llosrif ohono fe. Gyda tan, gan fod cyfnod y graff tan bob 180 gradd, i chi'n cael yr atebion trwy adio 180 llosrif o 180. Cofiwch hefyd bod hwn yn ddefnyddiol. Iawn. Pi yn 180 gradd. Okay? Felly, beth yw 360 yw 2 pi. Okay? So, hwn bydde fe mewn graddau, a hwn yw e mewn radiynau. Okay? Rhywun peth fan hyn, radiynau, radians, a wedyn fan hyn yw ein graddau. Okay? Felly, cofiwch falle bod hwn yn ddefnyddiol i gofio. Pi yw 180. Os gofiwch yw hwnna, fellwch chi weithio mas wedyn y rest. Felly, os edrychwn ni arno, enghraifft, dargyfyddwch mewn graddau datrysiad cyffredinol ar hyfaliad cos theta yn hafal i minus 0.7. Felly, os i fi yn moyn y datrysiad ar gyfer cos theta yn hafal i minus 0.7, beth i fi'n goffa wneud yw darganfod un o'r onglau, cos minus 1 o minus 0.7 yw 134.427 felly os talgrynau hwnna i doiledig,, fi'n cael 134.43 gradd. A pe bydden ni yn dangos y graff minus 0.7, lle ni creu darnau bach lawr fyna, yn amlwg ni wedi cael y datrysiad hyn, sef 134.43 gradd. Ac felly mae'r datrysiadau cyffredinol, datrysiadau cyffredinol yn cael ei rhoi gan theta yn hafal i 134.43 adio neu tynnu 360 n. Okay? Felly beth mae hwnna'n golygu yw i chi yn cael unrhyw datrysiad arall trwy adio neu tynnu 360 n. Os chi jyst mae'n double check o hwnna, gwedwch bod chi'n rhoi mewn 1, fel 360 llosi gyda 1 yw 360. Os i chi'n tynnu wedyn 134.43, be gewch chi yw gwerth hwn fan hyn. Fan hyn. Okay? Os i chi'n rhoi 0 mewn, chi'n cael 134, felly dyna gwerth hwnna fyna. Okay? So mae unrhyw datrysiad cyffredinol yn cael ei rhoi gan hwn fan hyn. Okay? Cofiwch gyda cos, a dyn ni tynnu 360 n. Neu pe byddech chi moyn ysgrifennu fe yn radiynau, byddech chi'n ysgrifennu a dyn ni tynnu, cofiwch bod 360 yn 2 pi n. Okay? Hwn wedyn, darganfyddwch mewn graddau datrysiad cyffredinol ar hyfaliad sin theta yn hafal i minus 0.4. Felly, si fi angen datrys sin theta yn hafal i minus 0.4. Datrysiadau fe theta yw sin minus 1 o minus 0.4. Theta yn hafal i minus 23.57817848 gradd. A pe bydden ni jyst yn dangos hwn arno y graff, felly mae minus 0.4 tia fan hyn, felly dyna i chi'n syth fyna. Mae hwnna'n golygu bod hwnna yn 23.5. Newn ni telgrynu fe i doiledig,, 5 minus 23 fyna. Felly mae yna ddatrysiad arall i gael fan hyn a fan hyn. Felly, os ych chi'n meddwl am fe, os ych chi yn fan hyn, fel i chi yn mynd i gyrraedd hwn fan hyn, yw chi'n mynd i wneud. Felly, bydd y theta yn cael ei rhoi gan minus 23.58 gradd adio 360 n. Felly, os byddech chi'n neud na, byddech chi yn cyrraedd fan hyn. Okay? Ond mae yna hefyd gwerth i gael yn fyna. Felly,
Felly chi hefyd draw lawr, neu beth yw y gwerthin fan hyn? Wel, adio 23.58 i 180, a chi'n cael 203.58 gradd. A fel byddwch chi wedyn yn cael y datrysiadau eraill, byddwch chi'n adio 360 n. Okay? Felly beth sy'n bwysig gyda syn yw bod e'n adio'r 360 na gan bod e ddim yn gymesur. Okay? A na ni. Enghraifft arall, dyfyddwch mewn graddau datrysiad cyffredinol yr hyfaliad. Tan theta'n haflu 1. Okay? Felly, os datryswn ni hwnna, tan theta'n haflu 1, theta bydde tan minus 1 o 1, sef 45 gradd. Okay? Os byddech chi moyn wneud y mewn rondynau, okay? So beth yw 45 gradd? Wel, cofiwch bod pi yn 180, felly 90 gradd bydde pi dros 2, a wedyn hanner i hwnna eto bydde 45 gradd. Felly datrysiad chi bydde pi dros 4. Okay? A os ych chi'n meddwl am ti graff tan, felly os ych chi wedyn yn dangos ar y graff, 45 gradd neu tan 1, mae e'n dod yn fan hyn. Felly chi'n gwybod mae'r ateb i hwnna yw 45 gradd. Felly chi'n cyrraedd 45 gradd fyna. Ac felly i gael y datrysiadau eraill, be byddwn ni'n neud yw, gan fod y cyfnod yn 180, i gael yr ateb hyn fan hyn, byddwn ni'n adio 180 gradd. Felly mae datrysiad cyffredinol yn cael ei rhoi gan 45 gradd adio 180 n. Okay? Neu fel yr adiynau, bydde fe yn theta'n hafel i 45 yw pi dros 4 adio 180 yw pi n. Okay? Cofiwch bod y datrysiadau eraill yn gallu cael ei rhoi wedyn gyda pan chi'n rhoi minus 1 mewn fyna. A dyna ni cyflwyniad ar y datrysiadau cyffredinol. Okay? Peth arall bydden nhw'n gallu gofyn i chi yn yr uned 4 bellach, bydde yr unfethiannau trigonometreg. Okay? A felly mae'r unfethiannau trigonometreg yn ddefnyddiol iawn i ddatrys hafaliadau trigonometreg. Maen nhw'n caniatáu i gyfrifo ongl gymleth neu un o 2 ongl mewn un mynegiad. Okay? Defnyddiwn ni fe pan mae onglau wedi ychwanegu neu i tynnu. Okay? Pan maen nhw'n cael ei adio neu i tynnu. Rhain yw'r unfathiannau sy'n cael ei rhoi yn y llyfryn fformwlau. Okay? Felly mae yna nifer o reolau a maen nhw yn ddefnyddiol dros ben. Chi'n gallu defnyddio nhw i cyfrifo onglau arall. Okay? Felly, os bydden ni nawr yn edrych yn enghraifft, darganfyddwch ddatrysiad cyffredinol mewn radiannau yr hafaliad sin 4 theta adio sin 2 theta. Okay? Felly, os 'y ni'n edrych fan hyn nawr ar gyfer, wel, ar ein unfathiannau trigonometreg, okay? Be sydd angen arno ni yw sin ongl adio sin ongl arall. Felly, ble mae sin ongl adio sin ongl? Wel, yr un hyn lawr fan hyn. So mae sin A adio sin B yn cael ei rhoi gan hwnna. Felly, hwn yw'r rheol sydd angen arno ni. Felly, fi yn mynd i cropo hwnna lawr. Felly, pan i chi wedyn yn gwybod pwy unfathiant chi'n moyn, ysgrifennwch e mas. Okay? Felly, hwnna sydd angen arno fi. Felly, mae'n syniad da bod ni'n ysgrifennu hwnna mas. Cofiwch felly bod cromfachau o amgylch hwnna. Reit, felly os 'y ni'n cymharu beth sydd gyda ni fan hyn, y 4 theta yma yw ein A ni. Felly A yw 4 theta, a wedyn beth yw B ni? Wel, y 2 theta. Okay? Felly dyna'n onglau ni. Felly fi'n mynd i ysgrifennu'r rheol mas. Mae dyn ni sin
4 theta a just sin 2 theta yn gallu cael ei ysgrifennu fel 2 sin, mi'n rhoi crwn bach mewn, a yw 4 theta a 2 theta rhannu gyda 2, a wedyn cos crwn bach 4 theta tynnu 2 theta rhannu gyda 2. Okay? A dyna ni hwnna. Felly, be fi'n mynd i wneud nawr yw symleiddio beth sydd tu fewn y crwn bach neu'n onglau ni. Felly, mae 2 sin. 4 theta 2 theta yw 6 theta rhannu dy 2, cos 2 theta rhannu dy 2. Felly, mae hwnna'n symleiddio i 2 sin 3 theta, cos theta. Okay? Yna beth mae ein hafaliad yn symleiddio i, a ni'n gwybod bod hwnna'n hafal i 0. Felly beth gallen ni wneud wedyn yw rhannu y ddwy ochr gyda 2, a ni'n cael yr hafaliad sin 3 theta, cos theta yn hafal i 0. Felly chi wedi symleiddio fe, mae fe gyda ni nawr un peth fel la. Nawr bod fi wedi cyrraedd hwnna, beth allai wneud yw mae sin 3 theta yn hafal i 0, neu mae cos theta yn hafal i 0. Okay? Felly, beth stan ni yw ni'n goffod datrys rheina nawr. Sin 3 theta yn hafal i 0 a cos theta yn hafal i 0. Felly, fi'n mynd i symud hwnna a rhoi y graffiau lawr. Felly, i ddatrys sin 3 theta yn 0, ni moyn beth yw yr atebion fan hyn. Felly, un atebion ni, sin minus 1 o 0. Yr ateb cyffredin ni'n cael, neu'r datrysiad cyntaf chi'n cael, yw 0. Ond cofiwch, gan mai hwnna yw ein datrysiad cyntaf ni, fel i ni wedyn yn cyrraedd yr ail datrysiad, a wedyn y datrysiad nesaf, wel i ni yn adio 180 gradd, felly pi n. Okay? Felly, beth yw theta yw pi n drosto 3. Okay? Neu n pi drosto 3. Felly, dyna ateb ni ar gyfer neu'r datrysiadau cyffredinol mewn rhiadynnau ar gyfer sin. Yr ochr arall wedyn, mae gyda ni cos theta yn hafal i 0. Felly, cos theta yn hafal i 0. Datrys yr hafaliad yna. Mae datrysiad cyntaf ni yn 90 gradd. Felly, os byddech chi'n neud cos minus 1 o 0, bydd yr ateb yn dymas fel pi dros 2. Okay? A beth i ni moyn yw fel i ni'n mynd i cael y datrysiad nesaf, a wedyn yr un nesaf, wel adio pi bob tro. Felly adio n pi neu pi n. Okay? Sim at pwy ffordd, a fe wedi wneud y droi gwahanol ffordd i chi cael gweld. A dyna y datrysiadau cyffredinol mewn rhodynnau. Okay? A dyna ni'r cwestiwn na. Reit, beth am ti hwn fan hyn? 9 marc. Darganfyddwch ddatrysiad cyffredinol ar hyfaliad na yn fyna. Okay? Os chi'n rhoi cynnig yn y fe, gwasgwch pause, a wedyn byddai'n mynd trwy fe. Reit, beth sydd gyda ni fan hyn yw, yn amlwg mae gyda ni sin ongl, a wedyn mae gyda ni cos ongl. Okay? Ond mae cos di sgwario dyn ni hefyd. Y syniad da yn fan hyn yw i casglu termau mwy neu lai. Okay? Fel bod ni yn cael sin i un ochr, felly y sin 6 theta ddod i ochr hyn. Adio wedyn sin 2 theta. Yn hafal i, a mae dyn ni 3 cos 2 theta ochr na, ond byddwn ni wedi tynnu wedyn 2 cos theta di sgwario, okay, a mae dyn ni adio 1. Felly fyna, i fi mwy neu lai wedi casglu termau. A be fi'n mynd i edrych arno, yw edrych arno yr ochr hyn yn unigol. Mae 'da fi sin theta adio, sin 6 theta adio sin 2 theta. Felly os i fi'n edrych arno unfaithiannau fi, mae hwnna'n debyg iawn i rheol o'n i wedi defnyddio jyst nawr. Sin a adio sin b yw 2 sin
a adio b rhannu gyda 2 cos a tynnu b rhannu gyda 2. Okay? Hwna yw'r unfathiant. Felly be fi'n mynd i wneud yw defnyddio yr unfathiant na yn fyna i rhannu lan yr ochr chwith. Okay? Felly be fi'n mynd i ysgrifennu yw 2 sy'n, wel, ongl a fi yw 6 theta, a dio ongl b fi yw 2 theta rhannu gyda 2. Cos 6 theta tynnu 2 theta rhannu gyda 2. Okay? Tygluso hwnna lan. Mae 'da fi 6 a dio 2 yw 8 rhannu gyda 2 yw 4 theta. Cos 6 tynnu 2 yw 4 rhannu gyda 2, 2 theta. Okay? Felly mae'r ochr chwith yn dod i hwnna. Edrych wedyn arno yr ochr arall. Mae gyda fi y 3 cos 2 theta tynnu 2 cos disgwario theta a dio 1. Okay? Reit, beth sydd angen i ni cofio yw bod cos 2 theta yn hafal i 2 cos disgwario theta minus 1. Okay? So, beth allwn ni wneud fyna yw aildrefnu fe i gael 2 cos wedi sgwario theta yn hafal i cos 2 theta a dio 1. Okay? Felly cofiwch unfathiant na fyna. Reit, nawr, fi'n mynd i am newid hwnna nôl mewn. Felly 3 cos 2 theta tynnu, reit, cos 2 theta a dio 1 a dio 1. Okay? A wedyn, os wnawn ni ehangu crwn bach yna, 3 cos 2 theta tynnu 3 cos 2 theta minus 1 plus 1. Mae hwnna yn symleiddio i 3 cos 2 theta tynnu cos 2 theta. A beth yw hwnna? Wel, 2 cos 2 theta. Okay? Felly, beth sy'n digwydd nawr yw mae'r hafaliad yn newid i 2 sin 4 theta cos 2 theta yn hafal i 2 cos 2 theta. Okay? A os newn ni wedyn casglu termau, neu casglu popeth un ochr, 2 sin 4 theta cos 2 theta tynnu 2 cos 2 theta yn hafal i 0. Beth na fi nawr yw achos bod y cos 2 theta na'n ymddangos dwywaith, lle i ffactorio fe mas yn cael cos 2 theta yn gadael 2 sin 4 theta minus 1 yn hafal i 0. Okay? A mae nawr gyda fi bod cos 2 theta yn hafal i 0 neu mae 2 sin 4 theta tynnu 1 yn hafal i 0. Okay? Felly mae fi wedi cael 2 hafaliad nawr. Mae angen i fi nawr ddatrys hwn. Felly os gem ni bod 2 theta yn hafal i cos minus 1 o 0. Beth yw ateb hwnna? Yw 90 gradd neu pi rhannu gyda 2. Okay? Yn cofiwch adio neu tynnu yr n pi na. Achos os chi'n edrych yn o'r graff, ni fan hyn, felly os i ni moyn mynd i'r un nesaf, ni'n adio neu tynnu pi. Okay? Ni wedi cael hwnna, ond cofiwch ni moyn theta ar ben ei hunan, felly mae rhaid ni rhannu gyda 2 eto. Felly pi rhannu dy 4 adio n rhannu dy 2 pi. Okay? Hwnna dy trysiad ni fyna. A wedyn yr un hyn, mae 2 sin 4 theta yn hafal i 1, sin 4 theta yn hafal i hanner. A si fi yn moyn, y gwerth na, sin minus 1 o hanner yw
fi di anghofio, 2 dyle hwnna fod, a 2 dyle hwn fod, 2 dyle hwn fod, felly 2, rhannu dy 2, felly sin minus 1 o 1 dyle hwn fod, na ni, felly beth yw sin minus 1 o 1, meddyliwch am graff sin, pan mae e'n 1, ni yn 90, felly pi rhannu dy 2 eto, adio. Cofiwch os i chi moyn y datrysiad nesaf wedyn sydd fan hyn, beth sydd angen wneud yw adio neu tynnu 2 yn pi. Ond cofiwch rhannu fe gyda 4. Felly pi rhannu dy 8, adio neu tynnu yn pi dros 2. A dyna y datrysiadau cyffredinol. Gallwch chi hefyd gael cwestiynau yn gofyn i chi neu yn sôn amdano'r dull T, y T method. A mae hwn yn cael ei rhoi i chi eto yn y llyfryn fformulau. Ar gyfer T yn hafel i tan hanner ongl, chi'n gallu cael bod sin A yn 2 T dros 1 adio T disgorrio. A mae cos A yn hafel i 1 tynnu T disgorrio dros 1 adio T disgorrio. Mae hwn yn cael ei rhoi chi yn y llyfrau fformulau. Mae'r dull T yn troi trigonometreg yn algebra beth i fod. So, yn lle bod chi yn defnyddio y sin a cos, i chi'n defnyddio tys chi. So, pan mae hafaliad yn cynnwys sin a cos gyda'i gilydd, a does dim modd ffactorio'n hawdd, mae'r dull T yn rhoi ffordd systematig o datrys e. Mae yn aml yn ymddangos fel hyn, fel bod T yn hafel i tan theta dros 2. Reit, felly os edrychwn ni arno cwestiwn. Si chi eisiau gwasgu pause a trio le. Chi'n goffod rhoi T yn hafel i tan theta dros 2. Dangoswch chi fod yn bosib ysgrifennu'r hafaliad na wedyn fel T di cwbio, tynnu 8 T disgorio, adio 15 T yn hafel i 0. A wedyn trwy hyn datrysiwch yr hafaliad na ar gyfer theta rhwng 0 a pi. Mewn rhedynau. Felly, yn amlwg, mae angen i ni defnyddio dull T. Felly, cofiwch bod cos theta yn cael ei rhoi gan 1 tynnu T disgorio dros 1 adio T disgorio, a mae sin theta yn cael ei rhoi gan 2 T dros 1 adio T disgorio. Felly, ni'n mynd i rhoi popeth i ni'n gwybod nawr, so 4 lluosi gyda 1 tynnu T disgorio dros 1 adio T disgorio, adio 7 sin theta, felly 2 T dros 1 adio T disgorio, yn hafal i 4 tynnu T fyna. Felly, i ni'n cael hwnna fyna. Mae hwnna'n rhoi 1 marc i chi, achos bod chi wedi amnewid pethau mewn. I ni nawr yn mynd i trial symleiddio fe. Felly, mae'r ochr hyn i gyd, drosto os chi moyn, yr un enwadur, yr 1 adio T disgwario. Felly, gallwch chi, os chi moyn, ysgrifennu hwnna fel, wel, gallwch chi lluosi gyda 1 adio T disgwario. Felly, mae 4, 1 tynnu T disgwario dyna. Wps, so yna di gweithio. T disgwario. Adio 7, lluosi gyda 2 T. Yn hafal i 4 tynnu T, lluosi gyda 1 adio T disgwario. Felly fi'n mynd i hangu chromachau. 4 tynnu 4 T disgwario, adio 14 T. Yn hafal i defnyddio cam ochr hyn. 4 adio 4 T disgwario, tynnu T, a wedyn tynnu T wedi cwbio. A wedyn, mae angen i fi tygluso hwnna lan. Felly mae dy fi T wedi cwbio. T disgwario wedyn, bydd dy fi -8 T wedi sgwario.
beth am y tys fi. Mae gyda fi 14 adio 1, felly bydd fi 15 ty. A wedyn mae'r 4 a 4 yna'n canslo, felly fi'n cael hwnna. A dyna ni, na beth o'n i angen. Felly 3 marc yn fyna. Nawr ein bod ni wedi dangos yr hafaliad hyn, i dangos bod e'n wir. Beth allwn ni wneud yw, wel, os ni'n goffon ar datrys yr hafaliad na, beth allwn ni wneud yw, os bod fi ty 3, tynnu 8 ty, disgwario a 15 ty, na fli 0. Fi'n mynd i tynnu ty mas, yn cael ty, disgwario, tynnu 8 ty a 15, na fli 0. A wedyn ffactorio yn llawn, beth sydd gyda fi fan hyn. Felly mae dy fi ty, beth sy'n gallu gwneud 15 ac yn gallu gwneud -8, 5 a 3. A mae'r ddau goffo bod yn negatif, so -5, -3. I fi nawr wedi ffactorio hwnna, a i chi'n gwybod bod ty yn hafal i tan theta dros 2. Felly, beth allwn ni gymeryd o hwn yw mae ty yn hafal i 0, neu mae ty tynnu 5 yn hafal i 0, neu mae ty tynnu 3 yn hafal i 0. Felly, mae ty yn hafal i 5 fan hyn, a wedyn mae ty yn hafal i 3 fan hyn. Beth sydd angen i fi wneud nawr yw, achos bod ty yn hafal i tan theta, allai i rhoi tan theta nôl mewn yn fan hyn ar gyfer hynna. Okay? Felly, mae tan theta dros 2 yn hafal i 0, mae tan theta dros 2 yn hafal i 5, a mae tan theta dros 2 yn hafal i 3. Felly mae yna 3 hafaliad sydd angen i fi ddatrys. Mynd i symud hynna, a nawr mae graff tan gyda fi. Felly, os ydrychwn ni ar y ddechrau, tan theta yn hafal i 0. Mae tan theta yn hafal i 0. Mae'n ongl hyn. Okay, gwerth hyn. Ac i ni moyn y datrysiadau rhwng 0 ac 180. Felly, yr unig datrysiad sydd gyda ni yw 0 na fyna. Felly, mae theta neu datrysiad na yn golygu bod e'n 0. Okay? Radianiau yw beth ni moyn. Felly, os byddech chi moyn, byddech chi newid rhain i fod yn pi dros 2, pi, a wedyn 2 pi. Okay? Felly, tan theta dros 2 o 5, beth yw hwnna? Felly, 5, mae e mynd i fod lan fan hyn rhywle. Okay? Felly, mae gyda ni datrysiad fyna ar gyfer hwnna. Sdim un arall rhwng 0 a pi. Okay, felly, os newn ni wedyn theta dros 2 o tan -1 o 5 a cael ateb ni yn radiynau. Ni'n cael ateb o. Mae theta dros 2 yn hafal i 1.3734 fyna. Fi mae'n theta, so mae angen i fi dyblu fe. Felly theta yw dwblu hwnna, a fyna fi diagrynu fe i dailedig 2.75 gradd. Okay? I dailedig. Dim gradd, radiynau. Okay? Dailedig. Reit, tan theta dros 2 wedyn, yn hafal i 3 lan fan hyn. Os na fi cael tan -1 dros 2 o 3. Okay, datrysiadau ni. Unwaith to, mae da fi un datrysiad sydd rhwng 0 a pi. Felly, os gewn ni ar datrysiad tan -1 o 3 yw 1.2490, a wedyn ni moyn theta, felly ni angen dyblu fe, 2.498, felly newn ni fe i dailedigol 2.50 dailedigol. Okay? A dyna y datrysiadau ar gyfer hwnna. Iawn? Felly, defnyddio'r hafaliad am newid tan theta dros 2 nôl. Okay? Byddwch yn ofalus gyda yr atebion, a wedyn cofiwch y cyfwng maen nhw moyn. Okay? Achos bod hwn yn llai na, bod theta'n llai na pi, dyn ni ddim yn cynnwys y datrysiad na
yn fyna ar gyfer 0. Okay? Cwestiwn arall, gwasgwch pause, a chwch gynnig arno fe. Byddai'n mynd drosto fe nawr. Felly fan hyn, mae gyda ni y rhyfaliad 3 sin x, adio 4 cos x tynnu 2. A ni'n goffod ysgrifennu fe fel yna lle mae ta yn hafel i tan x dros 2. Felly, os bod t yn hafel i tan x dros 2, mae hwnna'n golygu bod ein sin x ni yn hafel i 2t dros 1 adio t disgwyrio, a mae cos x yn hafel i 1 tynnu t disgwyrio dros 1 adio t disgwyrio. Felly, am newid hynna mewn, 2t dros 1 adio t disgwyrio, adio 4 o'r reina, tynnu 2. Okay. Be fi angen i wneud nawr yw i symleiddio hwnna. Felly, os bod chi'n edrych arno fyna, mae hwnna'n golygu bod, wel, os na fi ehangu rhan fach eda, 6t dy fi, dros 1 adio t disgwyrio, adio 4 tynnu 4 t disgwyrio, dros 1 adio t disgwyrio, tynnu 2. Fi moyn hwnna i wedyn, i gyd fod drosto yr un yn wadur, achos na beth sydd gyda fi fyna, a na beth yw, wel, symleiddio fe'n golygu. Felly mae angen i fi lluosi y 2 yma gyda 1 adio t disgwyrio dros 1 adio t disgwyrio. Okay? Achos fi wedyn, mae hwnna'r un peth y lluosi gyda 1. Felly, yr ateb bydd 6t adio 4 tynnu 4 t disgwyrio minus 2 minus 2 t disgwyrio, ac i ni drosto yr un peth, felly 1 adio t disgwyrio, symleiddio, mae gyda ni 6t a plus 4 tynnu 2 yw plus 2, wedyn minus 4 t disgwyrio, tynnu 2 t disgwyrio, minus 6 t disgwyrio, drosto 1 adio t disgwyrio. A dyna be ni moyn. Felly wedi cyrraedd beth sydd angen. Nawr mae angen i ni ddatru, wel, trwy hyn dargymyddwch y datrasiadau cyffredinol i'r hyfaliad 3 sin x adio 4 cos x tynnu 2 yn hafel i 3. Ni'n gwybod bod yr ochr hyn yn gallu cael ei ysgrifennu fel hwnna. Felly 6t adio 2 tynnu 6t wedi sgorio drosto 1 adio t disgwyrio yn hafel i 3. Fi yn mynd i lluosi gyda 1 adio t disgwyrio. Felly mae hwnna'n mynd yn 3 adio 3 t disgwyrio. Ail drefnu fe. Fe na fi 6 t wedi sgorio. Fi'n mynd i casglu pethau positif un ochr. 6 t disgwyrio. A mae dy fi yr adio 3 t wedi sgorio. Mae dy fi'r 6 t ochr yna, felly tynnu 6 t. Mae dy fi'r 3 tynnu 2, sef plus 1 yn hafel i 0. Ac os i ni yn symleiddio hwnna, 9 t disgwyrio minus 6 t adio 1 yn hafel i 0. Yn amlwg, os i ni moyn ffactorio hwnna, yn amlwg, os bod 1 dyn ni fan hyn, beth ydych os i wneud 1, yw 1 a 1. Ac os i ni moyn wneud minus 6, wel, eich ni cael 3 t fan hyn, a 3 t fan hyn, minus a minus. Felly, beth sydd gyda ni yw bod minus 3, wel, 3 t minus 1 wedi sgwario yn hafel i 0. Felly mae 3 t minus 1 yn hafel i 0. A datrysiad hwnna yw t yn hafel i 1 dros 3. A wedyn, beth yw t? Yw tan x dros 2 yn hafel i 1 dros 3. Felly ni moyn y datrysiadau ar gyfer hwnna. Felly, os newn ni tan minus 1 o 1 dros 3, i ni'n cael ateb o dim pwynt 32175 dim 55 ac yn y blaen. Ni moyn x y ben hunan, felly mae angen i ni dwbli hwnna dim pwynt 6435
01108. OK, felly y datrysiad cyffredinol bydd, yr ateb i hwnna, adio, os i ni'n edrych arno graff sin, dim sin. Y datrysiad ni fyna, os i ni moyn y datrysiad nesaf, beth sydd angen wneud yw adio n pi, ond cofiwch, mae'r adio n pi fan hyn, a beth i fi wedi wneud yw dwblu fe, felly byddai'n adio 2 n pi yn yr un na. Okay? Achos bod ni wedi lluosi fe gyda 2. Okay? A dyna y datrysiad cyffredinol. Felly, os chi moyn tragwni fe i doeledegol, 0.64 adio 2 n pi. Okay? A dyna y datrysiad. A dyna ni ar y gwaith hafaliadau trigonometreg ar gyfer 1.4 Mathemateg bir bellach. Okay, gobeithio bod hwnna o gymorth i chi. Cofiwch defnyddio'r unfathiannau trigonometreg sydd yn y llyfryn fformulau i chi'n cael gyda'ch arholiadau. Ac hefyd i cofio creu y diagramau, y graffiau. Yn amlwg, os bod chi yn defnyddio diagram cast, mae'n berffaith iawn bod chi'n defnyddio rheini. Okay, mae yna rhai pobl yn iwsio diagramau cast, a mae yna rhai yn defnyddio y graffiau eraill. Felly, diolch yn fawr iawn i chi. Tara.